Nyob zoo na ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws, hnub no zoo sij hawm kawg nkaus li, kuv yuav coj nej sawv daws mus saib kuv cuab ntxiab na, cuab ntxiab rau nas ntsooj nas kauv tuaj txog puag tom hav zoov no na, muaj qhov zeb qhov tsua ntau kawg kiag na. Kuv tuaj ua tau ob peb lub ziav rau pem no no ces hnub no kuv tuaj thaij rau peb sawv daws tau saib na. Yog li ntawd peb sawv daws soj qab saib mus kuv cuab ntxiab hmo ntuj na kwv tij phooj ywg na. Ok, los peb saib kuv cuab na, kuv caws tau zom zaws li no na. Caws tau zom zaws no muab tso rau nej tau saib. Muab pob zeb coj los teem li no xwb na, teem li no rau ntawm hauv paus ntoo ntawm av xwb na. Ces nas kuj noj noj kawg thiab, yog li ntawd kuv muab cov qos tshem lawm na. Kuv muab cov qos tshem lawm ces kuv cuab ntxiab rau, yog tias yus tseg cov qos nyob no ces nas tuaj noj cov qos lawm nas tsis noj ntxiab no na. Ib rooj kuv cuab hauv qab li no na, hauv qab ntoo na hauv no na. Yog li ntawd peb los soj qab saib mus seb ib pliag na, kuv yuav mus cuab ib lub nram hav nrad thiab no ces cuab li no cia ib pliag kuv mam los suav rau nej saib na, saib ho puas mag li cas rau li cas na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ok, mag kawg nkaus li na kwv tij phooj ywg na, peb los suav ua ke kuv tso rau nej saib na. Kuv muab coj los tso ua pawg zoo zoo li no kuv mam tso rau nej saib. Mag kawg nkaus li na, kuv nyuam qhuav tuaj cuab lub ziav no thawj thawj zaug yog npaj no xwb na. Ces mag kawg nkaus li na, puas tsawg rooj ces yeej mag tag nrho li na. Tib co zoo zoo nkauj ntxim ntxim qab xwb na kwv tij phooj ywg na. Na ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus na, kuv los txog lub ziav nram hav, kuv los cuab lub ziav nram hav no na, kuv muab thaij rau nej sawv daws tau saib. Lub ziav no los nas kuj tseem noj kawg nkaus li thiab na, tab sis kuv muab cov qos tshem lawm. Ces yog li ntawd kuv cuab cov ntxiab rau ntawm qhov chaw kuv tso cov qos xwb na, muab cov qos tshem tas li no na. Kuv cuab nyaj muaj li plaub tsib rooj li no na. Yog li ntawd peb sawv daws los soj qab saib seb puas ho muaj nas tuaj noj li cas rau li cas thiab puas mag rau nej sawv daws tau saib na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Peb los suav na, mag coob kawg nkaus thiab na. Mag nas kauv tus no tseem ciaj ciaj na. Peb saib seb mag nws qhov twg xwb na. Ub, mag nws sab tes xwb na. Mag nws sab tes xwb ces nws ua ib siab zov rooj ntxiab li lawm na. Khiav los yeej tsis dim li ces nyob twj ywm li no no, zov rooj ntxiab xwb na. Tus no yog nas kauv na. Tus tom no yog tus nas ntsooj na, tus no ces tais kiag caj dab na. Teb chaws no muaj cov ntsooj luaj li no xwb na. Ub, yawg no mag lawv yawg txhais tes xwb ces yawg tseem muaj zog kawg nkaus na, tab sis nti li cas los tsis dim li na, rooj ntxiab tais khov lawm ces yog li ntawd yawg thiaj li nyob no zov rooj ntxiab xwb, mus tsis laib qhov twg li na. Kuv muab tsom rau nej sawv daws tau saib, cuab ntxiab, cuab yej cuab ntxiab nyob rau yav toj siab ces yeej haib npaum li no thiab na. Yog yus mus rau w lawm mas cuab ces mag kawg nkaus li na kwv tij phooj ywg na. Yog cuab li no ces cov nas tuaj pom lub ziav thiab pom yus lub w no ces yeej mag tag nrho li na. Cuab li no ces yeej ua rau yus lub ziav nas tag nrho, nas yeej tsis muaj nas tuaj noj li ntag na. Txog thaum kawg ces yeej tshuav lub ziav xwb tsis muaj nas tuaj noj na. Cov nas hmo ntuj na, tuaj tsawg tus ces yeej mag tag nrho li no na. Yus cuab li no ob peb zaug ces tsis muaj nas tuaj li thiab na. Lub no kuv twb cuab zaum thib ob yog zaum no na. Yog li ntawd yawg no ces nti tsis tau mus tsis tau qhov twg li, muab thab ua si li no los yawg yeej nti tsis tau kom dim li na, yeej dim tsis tau li na kwv tij na. Yog li ntawd qhov ntawm no yog qhov qub xwb na, tab sis kuv tuaj teeb, kuv tuaj teeb, kuv mus kab ib pliag ces kuv rov qab los suav na, ces twb rov qab mag laib ob tug li no na. Mag li no xwb na, tsis muaj nas tuaj na. Tag kis no rov qab pais suav ib lwm los na. Nag hmo kuv cuab cuab ces kuv nkees ces kuv khiav los lawm. Laib ib co li nag hmo nej pom ntawd. Muab coj los ua na, ib co na. Poj niam keej ua tas tas, kuv mas txawj yuav lawv tus poj niam uas yus nrhiav tau los ces yus yeej tsis tshua laib ua li na. Poj niam keej tshaj yus lawm, yus ces keej lub mus nrhiav xwb. Yog li ntawd no ces nqa ob peb tug li no, kom me nyuam nqa ob peb tug no mus rau lawv pog thiab lawv yawg na, uas yog kuv niam thiab kuv txiv yug kuv na. Ob peb tug li no na, rau lawv tau ua quav nploos quav nas rau lawv ho tau noj thiab no ces lawv ho nyiam li cas los lawv thiaj li tau ua li lawv lub siab nyiam thiab na. Ces yuav tsum muab phais li no mam li muab hlawv no na, thiaj li tsis txham quav no na thiaj qab na. Tus nas ntsooj no ces muab nws dob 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 li no kom dawb dawb ces mam li muab plhov xwb ces thiaj tau tus nas qab qab tas zog no na. Cov hnyuv no ib pliag muab tseev huv huv, lob zoo zoo, tawm tag ces muab coj los xyaw kiag ntag na. Qab tshaj plaws na. No cov hnyuv na, cov hnyuv no tseev huv huv li no ces, tej plab tej hnyuv tseev kom huv li no ces ntom mos nyoos xyaw ces ib pliag ces mam li xyaw quav nploos rau ces ho muaj kiag txoj hnyuv tw nploos qha qhuav qhuav dub nciab los yog cov hnyuv nploos dub ntawd coj los chais xyaw kiag ces yog kiag yus tua tau ib tug nploos lauj no na. Daim no na, daim no yog daim quav nploos na. Leej twg tua tau nploos no ces khaws tau daim quav nploos li no cia ces noj nqaij nploos tas niaj tas xyoo li na. Daim no muab ib qho me me luaj li rau tes no xwb na, coj los chais chais rau hauv cov lauj kaub nqaij nas no xwb ces tsis yog nqaij nas li os, yog nqaij nploos li xwb na kwv tij phooj ywg na. Daim no yog muag mas kim heev na, daim no na muag na, muab nws kib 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 li no kom siav ces rau me kua rau ces rau txuj lom txhij txhij rau ces rau ub rau no txhij txhij ces qab tshaj plaws li ntag na. Los na, siav ncho lug li no lawm tab tom noj zom zaws ntag na. Qab tshaj plaws li na, tais no na. Qab qab ces me me li no xwb los yeej noj tsis tas li na. Tus no yog tus niam hlob, tus niam hlob tuaj nrog poj niam tham pem ua si no ces peb ua quav nploos iab peb kom nrog peb saj quav nploos iab no ces nws kuj los nrog peb noj quav nploos iab thiab na. Yog li ntawd ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus ib tsoom saib sawv daws, kuv coj nej sawv daws los saib kuv cuab nas los ua noj, xyaw quav nploos ua quav nas iab quav nploos iab sib xyaw los xaus li no na. Yog leej twg ho txawj ua noj ua haus li cas thiab txawj ua noj vib thim twg ho qab thiab ho ntxi nyiam los ho pab comment thiab pab qhia rau hauv no. Thaum kawg no thov ua tsaug ntau ib tsoom saib sawv daws, peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video na.